Je ne savais pas que ça allait se passer comme ça. اسمع الفكره مليحه طريقه خاطئه وكاين حاجه نطلبها من الطلبه ولا وليت رئيس معليش كمل. ولا رئيس معليش اسمعوا جماعه. يا جماعة شوية هدوء، خلينا نسأل أسئلتنا من فضلكم. S'il vous plaît, on parle pas tous ensemble. نطلب منك طالب، اسمع نطلب منك طالب ولا رئيس منها الجمهوريه كاين وزاره حبيت ديرها جديده، وزاره فلسطين. وزاره فلسطين. تعرف الدبلوماسيه انت يا. انت اول جزائري واول عربي مسلم امازيغي ديرها في العالم. وزاره فلسطين ان شاء الله. جو في ريفليشير. الله يحفظك. معليش في ريبوندو لا جورناليست. ماشي وقولوا معايا. انت واحد اخر يقول معليش. وزاره فلسطين. فهمت الميساج تاعك. معليش Pour l'agence France. On fait l'honneur aux médias. C'est vous qui décidez. Les médias alors. C'est bon. C'est pas les vrai. médias. Les médias, vous restez avec nous tout à l'heure après. Oui, bien sûr. Alors pour l'agence France Presse, Reuters et d'autres médias, est-ce que vous pouvez clarifier ce que vous avez expliqué avant sur la candidature au présidentiel? Est-ce que vous allez la valider ou la retirer en fonction de la candidature de M. Bouteflika? Parce que Qui a pris son sac à dos? apparemment sa candidature a été validée. Sa candidature a été validée. Est-ce que vous pouvez nous expliquer plus clairement? Je vais vous expliquer quelle est la procédure constitutionnelle en Algérie. Le 3 mars, c'était le dernier jour pour déposer les dossiers de candidature de tous les candidats aux élections présidentielles. Il y a eu 21 candidatures qui ont été reçues, mais le Conseil constitutionnel algérien a 10 jours pour valider ou invalider ces candidatures. Et le jour de cette validation ou invalidation, ce sera le 13 mars prochain. Si le dossier de candidature du candidat Abdelaziz Bouteflika, dont tout le monde sait à minima qu'il est malade, à maxima qu'il est mort, il est évident que c'est impossible de continuer à cautionner une élection avec un candidat qui est mort. On a déjà vu de par le monde des morts qui votaient, mais on n'avait jamais vu un mort être candidat à une élection présidentielle. Et dans ce cas de figure, je serai dans l'obligation morale de retirer la candidature aux élections présidentielles algériennes du 18 avril 2019 de Rachid Tikas. Et qu'est-ce que vous ferez après? Étape par étape. À partir du moment où aujourd'hui, je dis très clairement au Conseil constitutionnel et au pouvoir algérien que je ne cautionnerai pas une élection avec un candidat mort, je pense que le pouvoir algérien et le Conseil constitutionnel va réfléchir très sérieusement à l'idée de valider ou d'invalider la candidature du président Bouteflika. Pourquoi vous êtes venu ici aujourd'hui à Genève devant cet hôpital? Il y a 40 millions d'Algériens qui veulent savoir où est le président algérien, M. Abdelaziz Bouteflika, que personne n'a vu depuis son dernier discours à Sétif le 8 mai 2012, où il avait déclaré publiquement et devant l'Algérie tout entière qu'il allait se retirer de la vie politique algérienne avec une formule arabe qui signifie tabjnani, c'est-à-dire mon temps est passé. Depuis 7 années, le peuple algérien a un désir de président. Ils veulent savoir où le président algérien, qu'une bonne partie du peuple algérien respecte, notamment les personnes âgées, et le monde entier sait aujourd'hui que le président n'est plus de ce monde et le peuple algérien ne veut plus être manipulé par un pouvoir mafieux qui instrumentalise le nom du président, qui instrumentalise l'image du président pour pérenniser son pouvoir et pérenniser leurs privilèges. Et en venant ici à l'hôpital de Genève, je veux donner des nouvelles du président algérien au peuple algérien, mais à voir le nombre de policiers qui sont ici, j'ai l'impression qu'on n'aura pas beaucoup de nouvelles. Monsieur Nekez, est-ce que vous pouvez faire la déclaration de dire que c'est le président? Il l'a fait, non, il a déjà vers la caméra. Il l'a déjà fait. Donc vous l'avez déjà eu? Ok, j'ai des questions, monsieur Nekez. Allez-y, s'ils n'ont pas fini leur question. Je peux? Primo, comme ils en parlaient tous, pour la trahison du peuple algérien et de ceux qui vous ont soutenu, il y a pas mal. Oui, mais là, je peux parler en français, je peux traduire en arabe. Avec tout le monde. Je pense qu'on est en Suisse, tout le monde qui comprend, on parle français à Genève. Oui, même le peuple, je vais lui traduire, j'ai l'habitude avec eux. Ouais. Alors, ouais. Je parle en arabe et en français. Je vais vous parler en arabe encore.
Et il y a pas mal de compagnies de soutien qui vous ont soutenu. Ils ont déposé plainte parce que vous avez fait une procuration à quelqu'un d'autre, mais eux, ils vous ont soutenu, vous. Ça, c'est le premier point. Oui, parce que vous savez déjà la législation 2016 que vous n'avez pas le droit et elle interdit malheureusement les gens qui ont résidé plus de 10 ans, qui n'ont pas résidé plus de 10 ans en Algérie, ils ne peuvent pas se présenter dans les postes clés à l'État. Ça, c'est la première. Allez-y. الدليل باللي أنا ساكن في الجزائر من 90 باسكو فوت البرمي في 90 وعندي كارطة تاع الفوت في الجزائر من 95 واتصلت بالمجلس الدستوري وقال لي ما عندنا حتى مشكل معاك يعني تقدر تجيب الاستمارات بصح لازم تجيب لنا 60,000 استمارات ومن بعد كي وصلت المجلس الدستوري قال لي اسمح لنا يا سي رشيد جاونا التعليمات ما نقدروش نقبلوا الملف تاعك واللي بغى يشكي بيا ما عندي حتى مشكل خويا من حق اي مواطن يشكي بيا والعداله هذه خدمتها خويا هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية أنه الإقامة لا تتعلق ببطاقة التعريف الوطني أو رخصة السياقة لأنه الجزائريين كلهم هنا الكثير منهم اللي عنده رخصة سياقة لكن الإقامة هي إقامة في بلد غير الجزائر. هذه النقطة مفروغ منها. النقطة الثانية اسمح لي خويا زيد نعم واحد يفوتي في البلاد لازم يكون ساكن في البلاد صح ولا لا؟ أنا عمري ما فوتيت في فرنسا ولا في أمريكا أنا بال 95 وأنا نفوتي في الدوار تاعي. Mais en 2007, vous avez dit que vous avez juste la nationalité française. Vous avez une seule nationalité et un seul passeport. Et comment? Non, c'est pas. Non, non, non. On connaît le montage, monsieur Nekaz. Ok. En dehors de ça, c'est une futilité. On a discuté en 2007 et l'interview il est toujours là. 2017. معليش عندي زوج نقاط فقط. المجلس الدستوري انت تعرف القانون المجلس الدستوري يعرف القانون المجلس الدستوري il avait besoin des leviers pour les élections pas plus parce que la législation elle est claire. Moi je reconnais pas ni le cadre ni la mafia qui gouverne au nom du cadre. نعم الاخ العزيز مش لازم انك تحكي مش لازم من فضلك نسال فيه نسال فيه ما نتكلموش كل مش نسالك انت اذا من فضلك لا حوار معك برضو اذا deux secondes s'il vous plaît on parle pas tous je parle avec monsieur Negas. Deuxième point et on n'a pas besoin باش نكونوا في المجلس الدستوري باش نعرفوا القوانين موجوده ومالوريزمون خادمينها على مقاسهم وحنا رانا ضدها لكن القانون راهو معروف لمن يطلع عليه راهو موجود دقيقه واش درت ضد من اسمح لي خليه يتكلم دقيقه اخويا سامحني او نجاوبني واش درت ما فهمتش ضد القانون انا مشني ضد القوانين انا ضد العصابه قلت لك ككل رانا ضدها رانا ندو باش نكون ضدها. اذا انت بديت النضال في 2014 كاين ناس بداوا النضال في 2011 فهمت اخي العزيز حنا رانا نناضلوا ضد العصابه. انا سؤالي الوحيد سؤال من جنيف ومن الجزائر روح البلاد نعم اذا كنت بديت النضال اسال في اللايف نتاعك لا نهضر معاك في البلاد راني نتكلم معاك مش ضدك يا اسئله انت تسالني نجاوبك سامحوني دقيقه ربي يبارك فيكم خويا كمل دقيقه بكوني من فضلك بعد نتناقشوا خليني نكمل دون لا ديرنيير كيستيون قلت لي واش درت الناس يتناضل من قبل انت راك يا اخي السؤال الاولي يا اخي من فضلك ما نتكلموش اوني با دي بربر ضد العصابه اللي تيليفي افيك العصابه اوكي لانه كل من يشارك في الانتخاب فهو السيروم للنضال. ما هي المحطة القادمة؟ هل ستواكبون الحراك الشعبي أم تكمنون في تهريجكم الذي تقومون به؟ لأنه لما تقول لي أنت تحت الإقامة الجبرية أخي خليني نتكلم هذا نتكلم معاك جو سوي ليبر من فضلك بعد نرجع معاك الله يهضر معاه هو عنده تي ني با سون افوكا هذيك من بعد هذيك أنا نهضر معاه هو نتكلم معاه هو. إذا خويا العزيز أنا حبيت نقول لك حاجة لأنه هذا كله لو باز اللي راك دير فيه وتقول راك في الاقامه الجبريه. انا عمري جي جامي في كيلكان كي اسيجي كي بو ديبلاسي اونتر دو
assigné à résidence qui peut se déplacer entre les pays librement. Moi, je connais un assigné, je connais 2, je connais 3, et ils ne peuvent même pas bouger à Alger. Je connais Ali Belhaj, je connais Ahmed Ben Mohamed, et d'autres, la liste, elle est grande. Ces gens-là qui يقولوا رانا في الإقامة الجبرية, c'est des gens اللي راهم في الإقامة الجبرية. C'est des gens اللي ناضلوا لسنوات. أما أنتم من اليوم الأول والحوار كان باين بيناتنا في 2017 تكلمتك عن المدونين في السجون تقول أنه المدونين لازم تكون قضايا حقوقية، وأنت تعلم جيدا أن المدونون تكال لهم قضايا بإهانة هيئة نظامية، وكذلك تكال لهم تهم الإشادة بالإرهاب لكي لا تدافع عنهم المنظمات الحقوقية. تكلمتك عبد الله بن نعوم، تكلمتك على رفيق بالعمرانية في 2017 رغم أنه الإدانة نتاعو والسجن نتاعو أتى بعد إدانة دولية للنظام الجزائري ضد النظام من طرف الأمم المتحدة في فيفري 2017، واعتقل 3 أيام بعد الإدانة لم تحرك ساكنة. تفضل. لا أنا نحكي في جنرال، ليس في مشكل شخصي، هذه وقائع أسردها. تفضل. أنا نخلص كاع المخالفات الحقوقيين في الجزائر. هل خلصت المخالفات تاع رفيق بالعمرانية؟ تسمعوا ولا لا؟ عاد عياشي؟ شوف أي واحد عاد عياشي؟ صلت لي أي واحد جيت كم من مرة خويا وقلت لي أي واحد جيت كم من مرة. شوف وما تحبش نعم. مؤسسات نعم. أو مؤسسة أمنية نعم. أو مؤسسة عسكرية نعم. أو مؤسسة دبلوماسية. نعم. كيف تعرفوا تهم ولا ما تهمش وأنت تطلب؟ اسمح لي جاوبك على نقطة بنقطة من فضلك على الإقامة الجبرية. خلينا من الإقامة، خلينا في المدونين. نرجع لك، جاوبني لكن نرجع لك. لا جاوبني نرجع لك لأنه هذا كلام باطل. الإدانة اللي تقول عليها أنت بعدين جاوبني نقطة المدونين وجاوبني عن الإقامة. أنا قلت عليك على الإقامة. معليش نتعلم من نتعلم. أي واحد نتعلم من واحد بدا النضال في 2014 بعد سقوط التوفيق. نتكلم اسمع، نتعلم من واحد يتكلم على بوشارب وعلى سعيداني وما يتكلمش على جنرال توفيق، ما يتكلمش على عماري، ما يتكلمش على عصابة ككل. بعد ما نرجع لك هذا حبيبي ارجع شوف الستوري تاعي. انا نرجع للواحد شوفوا تجاوب كمان اللي يبغي راه يشك باللي ما رانيش تحت اقامه جبريه يروح معايا مرحبا بك، روح رايح البلاد وشوف بعينك. Est-ce que quelqu'un qui a signé à résidence peut se déplacer en Europe? Est-ce qu'il peut se déplacer en Europe? Quelqu'un qui a signé à résidence. في البلاد يا خويا. في البلاد. ما عنديش لي بس تتحرك من مدينة لمدينة. أسمي ريزيدونس. سبحان الله شفناك في كل مكان. شفناك في كل مكان رغم أنه يعتقلوك ويطلقوا صراحة يعني كذبوا عيوننا. يكذبوا عيوننا. Je te parle pas alors que tu te mêles pas. ليش في جنيف وترضى معايا انت؟ نعم. معليش في ريبوند. Attendez monsieur, est-ce que vous pouvez bouger votre écran? Vous êtes pile devant ma caméra. Vous pouvez dire s'il vous plaît. J'ai dit merci déjà. Non, je vous dis s'il vous plaît. Monsieur, ça va, laissez-moi faire mon travail. Et vous faites votre travail, nous aussi on fait notre travail. معليش هضر معليش اسمع. الشعب كان يحبك بزاف وما نكذبش عليك، وقفوا معاك وتطلبهم تسمى بالقصه تاع النضال تاعك وكي تحسينا معاك وكيضربوك يعني البونداريان يحبوا يضربوا في الكاميرات. والله العظيم كما يعني لكن بعض الخبراء يحبوا يضربوا في الكاميرات فقط. ما نكذبش عليك يعني الناس يعني مفاجأة على الأقل إذا كان يكون خيار كإنسان سياسي مناضل تعطيه ثقة باش تجيب إنسان نيون عنده حتى فكرة على السياسة تجيبه باش يحكم الجزائر. هو واحد يقدم المجلس الدستوري يجب أن يلم خلي يجب أن يجمع 60,000 إمارات. كي دير بعد تجمعهم؟ والله تيجي تجمعهم لك خاطر يحبوك الشعب. لا ما كي دير انت القوة تاعك ماشي القوة تاعك في الرئاسة. جاوبني. القوة تاعك ماشي في الرئاسة، القوة تاعك في الشعب. لا خويا الشعب يحبك. كان انتخابات خويا. كان ترجع في الرئاسة اقسم بالله كان ترجع في الرئاسة. إذا كان كملت على النضال تاعك والله كان ترجع في الرئاسة.
là, ils ont gagné. Laissez-leur la place. نورمال والله الشعب يقف لا غلط الشعب يقف معك عندك 3 مليون معك عندك 3 مليون 4 مليون معك ماشي مشكل ماشي مشكل المستقبل راهو قدامك المستقبل راهو قدامك لازم تكون المستقبل انت انسان انا كنت من قبل شوف نقول لك حاجه قالوا الاثنين الناس دركا راهي تخمم باللي انت راك تفتش غير على الرئاسه بيان سور نولي رايس بيان سور نولي رايس بيان سور نو هذيك بيان سور نولي رايس الاخرى وكي دابا تغير تاعك الاخرى فينال انت القوه تاعك هي حب الشعب حب الشعب حب الشعب اقسم بالله العظيم بيجيك نهار وتولي رايس كل الشعب ماشي ل5 سنين 10 سنين انا حسبت كنيسه النضال له نفس طويل مش نروح نقول مناضل والاقنعه تسقط ولا رئيس ولا رئيس ولا لا جاوبني جاوبني تعاق ولا كيفاش حسين اللي تحمد ربي يرحمه ربي يرحمه ماشي باي هضر معاك محفوظنا احنا محفوظنا احنا عميل النظام علي بالحال علي بالحال راجل علي بالحال ماشي يا جماعه انا ما عندي حتى علاقه بالسياسه انا نقول حاجه معليش Attention monsieur parce que là ça pousse et du coup صحيح معليش mettez-vous à l'aise mais c'est pas moi hein, mais c'est la pression. Et je vous souhaite bonne fête يا المرأة الجزائرية والله يحفظكم ان شاء الله. Et ça fait plaisir et j'espère que vous allez relever le défi Inch'Allah. Inch'Allah. Mais qu'est-ce que vous nous proposez, nous les femmes, en Algérie? Vous savez qu'on n'a pas beaucoup de droits, on n'a pas beaucoup de sécurité, on n'a pas le droit de sortir. C'est vrai. On n'a pas le droit de se promener tranquillement. Non, vous avez le droit mais on vous embête. Oh, exactement. On vous embête, c'est surtout ça. Devant les flics, Je vais vous dire quelque chose. c'est où le respect? On va mettre des Même avec nos parents, on n'a plus le droit de on va mettre des caméras dans ma chère compatriote. Ma chère compatriote. Nous allons mettre des caméras. خبثاء يقعدوا ايار انت بعد تسكت Nous allons mettre des caméras dans tous les centres-villes des villes حبيبي بيني algériennes وبين وعم بالي وش afin de نقول خويا عم بالي وش sécuriser نقول les تفضل déplacements تكلم انا عم بالي وش نقول نعرفوا des Algériennes et des Algériens de façon à dissuader ceux qui voudraient importuner la femme algérienne. C'est un gros problème, la sécurisation des allées et des venues dans les villes algériennes. À la Balkhi. Aujourd'hui, c'est très difficile de circuler quand on est une femme, surtout moderne, en Algérie. Quand on a le hijab, ça va, mais quand on a le style européen, c'est beaucoup plus difficile. Même avec le hijab, on se fait agresser pendant le ramadan quand on va courir. Non, en général, hijab, ça va. Hijab, ça va. Attendez, là-bas, ça c'est juste la propagande qu'ils ont voulu faire. Par rapport à votre propre candidature. Et deuxième partie de la question, vous auriez pu faire cette déclaration depuis l'Algérie, par exemple. Pourquoi vous êtes venu ici vous êtes connu aussi en France pour avoir payé les amendes des femmes. Pas pour avoir, pour payer. Et en Suisse aussi. Et en Suisse également. En Belgique, en Hollande, au Et certains vous ont reproché de vouloir faire le buzz à cette occasion. Et est-ce que ça fait 9 ans que je paye le buzz, ça date. Hein. Ici aujourd'hui, c'est pas également, certains ne pourraient pas vous reprocher de vouloir faire le buzz. Si j'ai décidé de venir ici, à Genève, devant l'hôpital, où est censé être hospitalisé le président et candidat algérien M. Abdelaziz Bouteflika, si j'ai souhaité faire une déclaration, c'est parce que cette déclaration est liée directement à la candidature du président Bouteflika. Il faut savoir que le Conseil constitutionnel a accepté son dossier de candidature, alors même que le monde entier, l'Algérie tout entière sait qu'il est de ce monde, qui est ici devant l'hôpital, que si le Conseil constitutionnel algérien valide sa candidature prochain, c'est évident que je ne pourrai continuer à défendre la candidature de aux élections présidentielles et c'est la raison pour laquelle c'est le 13 mars prochain le Conseil constitutionnel a validé la candidature de M. Bouteflika. Je retirerai cette candidature et c'est une obligation morale car on ne peut pas cautionner l'élection à l'origine et par une candidature illégitime. Je suis d'accord, mais qu'est-ce qu'il faut faire? Ça maintenant juste
on est là, mais bref, la seule carte pour nous les Algériens, de manifester, toute l'Algérie va sortir à la capitale. Parce qu'il n'y a pas le choix. Parce que c'est qui en ce moment qui est en train d'organiser le vote? C'est lui qui l'a falsifié. Dans ce cas-là, c'est tout l'institut en Algérie, ça appartient à ça. C'est la raison pour laquelle j'ai été obligé de mettre en branle le plan B, qui consiste en la candidature de mon fils inconnu qui s'appelle Rachid Dikaz. Et c'est de cette façon que ce projet allait être accepté. Aujourd'hui, je suis le directeur de campagne de Rachid Dikaz. J'attends la décision du Conseil constitutionnel le 13 mars pour savoir si notre candidature va être acceptée et surtout pour savoir si la candidature de M. Dikaz va être acceptée par les Aujourd'hui, dans l'état actuel du dossier de candidature, rien de nature on est en train de filmer. refuse une invalidation du Conseil constitutionnel par rapport à notre dossier. Si mon cousin est élu, le lendemain, nous allons créer le poste de vice-président grâce à une assemblée extraordinaire à la fois de l'Assemblée populaire algérienne et du Conseil de la Nation. Suite à cette création du poste de vice-président, je deviendrai donc vice-président et le jour même, le président élu démissionnera, me permettant ainsi de devenir le président de la République algérienne. C'est si on peut avec une réunion extraordinaire à la fois de l'Assemblée et du Conseil de la Nation. Voilà. On va bien tourner la constitution, je sais pas si... C'est un handicap. Du candidat Bouteflika validé par le Conseil constitutionnel le 13 mars, automatiquement, J'ai oublié l'adaptateur pour le micro. il n'y a pas d'opposition en Algérie.